Эфирге хонуннар студияга Оксана Устинова лилибин. Икетенче тутик кисылгадери республика сайдытын стратегията өлөнөрү суңгор мосту тутута карбах туруктан жеттен жону көрү. Бу анадатын теманы бүгүн сүрүн редактордор Айса Николаева кытты көрсүгүгө ырттылар. Регион баалыга сүрүн документу саха сенин социалдык кимичте сайдытын иники булан уруга этилер хомуярын тухунан хетиндерде. Онуха бу булан турукта ахыры олуктугар болбакка жиң сайдыга тухланыктаган билетет. Салгы өлөнөрүсүнүн мосту тутутун ырттыстылар редактордор күтүлөк бөдөм туту Кахана локка кириан индирегетлер. Ухукелинге гектары тырыга саха сире 2 места отурар. Округка кехе капиталын сайынарыга агентствадын көдөрүтнен ухукелинге гектары ордук Приморья калалары белетенбит. Икеске саха сире Хөскө Хабаровский край тураллар. Бу крайга агы саңар тынчыттан таксы сөбүлөхи түхерсилебиттен министерство сайтыгар суруллар. Отан ухукелинге гектарынан Джон Сирилан туукка туханары сундар жарханыгар олорор Василий Васильев бөхөлө кытыытын ага сире оңостон котон туттар. Салгы улустаа корреспондент кепсир. Жархан олоктоого Василий Васильев бул саңа тутулла турар котонун сирин Дальневосточный гектарынан ылбыта. Бир гала хоюру солон бу сайын күчтөгүлө ыытылынна. Бүтүн махан холон уюрете ылан оңостоо жабыт, онда бу котон бутун туттар бытыгар эмиэти. Министерство программа Сенвич панелынан бүрүлүк тааханыгы тутула котон быйыл үлага кириактаах сеттон местеле котонго ыыныкын актурууга Василий Кахайстыбатыгар белеген сүйүсчө коргор мостак онна бир үөр сыспай селлах бар. Сөөхүлөр мече сылдер кең элемен сирдерин фермер бээте күрөлөн үэле коту ыспыта. Улуханоттор, он это хюхиригер были, духи от оволан, чего их качество лах, хюхтен, хюхтен, либо продукция на легком баре была лакана, и хирик тули лехтаком, кинери жюдик толору. Эдер кийин эхилек социальный сайдытыгар эми үлэлэхэр үсыллагыта бэгэрне үлэлэтэн килеп оңорон нэхиленгене качыгер. Килеп бүтті жағыры миннигас. Бэбит ерті ер он тамантаны лағата баппыт. Айын от үлэтігер лағатны ғабыранны бүт. Күнайы ғылаға сити килебі. Василий аңарда сүйөхүннен сылгыннан эре жарыктанмат жарханга клуб директоре республикага биллер одун үңкү ансамблын салаячыта. Букурдук тустугунан эйгени колбуу тутан үлелиякка сөп. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете сунтар. Мирни дагы Селестели Радел Ирелях кеттейтин чакчытынан колубуна жылыны көбүттө. Сантанта катыр жагайын 19 күнүгөр алмазны бөхөлөккө хеттис нөмөрдөгү Ирелях дагы быхыттоо барбыта. Эти түмүгөр алроса компания мирни дагы хайбайтар комбинатын Ирелях брискетин катламаныттан у Ирелях катыспыта. Бербеккега ылылыбыт уга бортулага тектер баалары билдибите билген Селестия бу төрөтүн уна буруйдагы баһарыр. Татта бан үлеттен кетен көрер органдар бербекелектіре. Бан тұғына стақсыредері соқынны соқ әргетелері оңырбұттыр бағарылынна. Бұ тұғынан Россия бана сайты ғарсырулар, оның бұ жылыны ген прокуратураға ұйттылар. Санатан таққа сақа сірне ағар битражны суд бұғарытынан татта бан манкрот бар бұта. Оттан атыр жағын саңатығар кейін бан. Тұғына стақсыредер офсай 4 миллиард 200 миллион салковай сумала қатшы, онына атын материальный байы долу ору түбәлтеті тақсыуд болын сөптен етінер біте. Арктикага 306 тоннадан такса барагылдыбыт темири тухага таарыктыра. Бу сайын Котугу флот экологический взвод котелине арытыттан 362 аңар тонна барагылдыбыт темири хомуйда. Ону барытын 36 контейнерге тиен теплоходунан албыттыра. Салгы тухага таарар базага тексериктире. Бу күрдөгү арктиканы ахырдар үлени Котугу флот төрбүс сылыныдар. Жокускайга сутуртаата хаңыла суугун ихит нэхилегиттен сибээхэ хортоопуй келбит боллаана аны бүгүн өлүөхүмө кахайыстыбаларын үйүнүтө сөкенне. Республика бир улахан улуугун күхүнгү хомурун сүрүннөн икки терилте. Өлүөхүмө агропродукт уна туймаада граснаап соготопкалан кийин коракагалалар. Эрчимнех эдер болаттар кулла хортоопую тултуактара дуам. Улахан массынага өрөөлүү кыстыллар. Же бу өң бордаак өлүөхүмө бааналарын өлгөм үйүнүүдө. Жекускейге барда тыынчы 200 тонна хортоопую агалылар. Итинтен 200 тоннатын өлүөхүмө агропродукт терилте тексерди. Бу кооператив ылымбыт соругун лоп курдук аңаары. Опсай былгылга 600 тонна баланын акпыт заготовкалар. Аны өлүөхүмө улуугар бэбет хранилиш акылматында
Амия заготовка баратурана на где-то 300-500 тонн на уран турабут, билинга турка. Он будет еще где-то понча улахан крестьянская, то тюет улахан кахайство крестьянское, он на в основном чаханетер был. Он на тон понча мн карахайство, это не мия баратан. Хамен келлибит. Үлюхмелер өсе туймада агроснап тілді нүңі қортопыдарын батарықтырам. Ол егер саңяқта қайысыва 700 тонаны қостуан ұйттам. Маныңға қананда үйіні үркі жылардағар лаппа ұрдық, гектартын шүштеке сентінері қомайдылар. Онын қайысывалар қортопыю кейлетін сүрбелі солқывайттан үйе тұттардылар. Осы өттен үлюхмелуға 11 тіхінші 260 тонны. Костанлар бүгінгі үстегі бұрын Рәсіл ұлатығы, оның бұйыл құртопы жоңғатын үйінен ғұрыппы тәхіме қуаны оқ. Оның күн жыл тұрын берді аны құмайындар, бұл продукциян батыранлар бәдірің тағысынлар дұқу тағысық тақтар ден білет еведі. Күні жылы баттаға уаларынан қаңылыс луғын ехет нейлеген 114 тонна сибеге құртопыю жүкөзгейге тексерен тұрар. Онны әбей өліғіме еңентелеғ аға сүйекенен өз өттін қотулыз жыны амсаяқтарам. Ордуға кейін көракқа бүкіндерге тарғаныған. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, жүкөзгей. Лунирский хеджер паром на реке Тир Сигарю Лилета Джакуска, Лербестя Джакуска, Хайскана на Нир паром Сиритин, мобильный Сигарюга Кетенка Рёкога Пола. Без паром ген Сигарины абсортон на Google Play Танкачи Дэкосе Панан Джон паром Кастан Хеджерин Тарыбер Деттен Биле Корел Рога. Манисерге навигация Тумюктен Дяна Лидакол Сирита Мие Сигарюга Костер Болуа. Отан Андроид Тахтелю Пионер Анал Силканан Сигарина Хачи Дэкторин Цеп. Бойылтыз күніттен автотранспордары регистрациялағыңа саңы бұрабылы лоқы кереға мантын кеғе әне транспорт электронный паспортағы болуға маныңға двигателі регистрациялары дәммет мастыны документатыға ұрқу күрдік паспортын әрі болбаққа кылғыз бұл жоқ қабарлы біл гражданин документын әмен отыру қоғап. Гос номердің қарнене қалар бұл жоңдар өскөтін ұрут 306 күнге қалар болстына білген 5 сылғы 306 күнге қалар болалар. Гайга уже халар бутчандар, архивка гайга архивка уже тутар бутчандар, номер дарын автоматически мне кем берер, үсі салтуан күнгі блинде срога вар боллағана. Тарджа халлан әрді харангар болан, оны юрақ жала сағаланан ғорны илуғығар, солға зырақтайақ боларға тұғылан мүділі күйірді сейлей кәдір сюжекі көрін. Баттатығыт тағын ғыразы үйрен баран қалбақыт, тұран қалбақыт, көрауа дол. Мана профилактический курдук үлегі тәуіт, хасыр доғылар үйірінді мүтелдергер тәбілет бәк оғы ғаңа сколаға кәлейтігер, онына кейхе, беттен кейхе үйірінді мүтелдерін бүттірін кәдінемей кәлемге манна туақ профилактика тәуіт, оғылар ғолу хөпке туыратындар, ханамны хүйбетінер, көппетінерден тұғыл бұрабылатын кәспетінер денге профилактикалан тәмінді үлегі тәуіт. Қаллан білді қаңырар болан, сол бұғылайына тақсытын құттала, екі бөк үрдіз. Онуға ұсқолы қолырғыр, оты тәйтер элемент тұхынан өлдеті үлетен үгіті, бұ біліңе кәмге шүрін болқанды. Именно оғылырғы таңыстарыға, сүгер сумкаларыға сүйеттір жайшы элементнер обязательно бар бұлықтақтар. Ете қараңа ама сынафары тігер оты ұрылығы әрдеттен рақтан соппар көрін сәрақат ерім құттық болар. Соппардарға бұл әтепін бағыр ұнытан. Именно те оғылыр пешеходтар бар шердерінен оғылыр десатта осколалар аттыларынан особенно внимательный булуха надо. Ого, день непредсказуемый, эмиски солка. Солка риты яктурон оян тахын хэп. Онан бұғылан тақсытын боқсор дегал. Бир көніңін қаз бир дейбіт туханарар болгучылақ. Мехайман доскай михута, мәддігістақ, горнай. Таты луғын толукчаны оны хайыннарар кенгер бата техника күрхуға кетігінші 14 сылтын лелер. Оны кратыттан техническай үрақтайынға сығырарға бұ жоғын қарды. Боулинг огай мах берке билер ойнута. Маны хамай гынры робота толукчаны хуян ителлячта Васиванов салаячтын кытта оңырбут. Аналы программа көметнен үлелдер мәчігі бұраған кегілелер оқтырыр робот бәт устук оңырхулах. Бұл шестер онага олна ұдар онна ол тоқтары түріқтақ. Бірі түрдіғана бір ачко, икіні түрдіғана икі ачко. Алтта шестер онаг бар онна икі моторчик.
Юра кимас намну оскола веренечте. Оларын тапталла охуянын кытта сибэйхін бұспат. Робототехника алыба манна сирдэн ағала тұраш. Анал сүйрер хонуттан ұтырлахатчыгын тұрадар соруқта масынатын Юра бұйыл сайын Кытайгы гыдылывыт анда дута конференцияға кыттан тұраш. Мен хуйна марты три робота тұтын тұрауын. Кенеха алты шестеренкалах, онда икі моторциктах, онна көлелердах. Үст-үстен тақсоғын түмпіт ұлаққан түхілгеға тұлылық чаналар анал қаманда тұруыран бәрт стихиляқты кыттан кәлілер. Айыр үлі түхімеғар соның бірайығы күміске әтілер. Оныңыр бар бе оқым ерде магниттан оғыр бұқпыт, сеткалап бұт, робап бұпылығана тұлқы, арасап тұлқы әтіндердігер тұрар оғыр бұқпыт. Оны бұрды қамсырғар дене, механизм оңыр бұтпыт, сүйрер дене темаға. Толлықчаны хуян ителлетчілерін бір самы сөбілер жарықтары. Леганы хумуян арасырудағы толырор роботтары таңан тахары болар. Сайдылақ кемоғоты қырасағыттан технологическай стабыллары еңерінен тақсарғыр сыл соруқ тұраш. Үкі Улахан федеральный проекті керен лелі ол робот, отфіре біледі робот, оның стем образование, бұқызы қайысқаларынан өлбіқ материал ұлылын олар күтті өлі ұтылылар. Үрдік таңына күрақтарға күттан бір сасылақтың күтті тәңге алыстыған оғы сайдар білейті қаңыр. Маны табай үддіған ұхуян салтыта, бәр сатору көмінен итерлетчілерін тайылағыңа өсі бір сәргақтар әхенге күтінлара ұтығыға. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Сахасырын боксағы сүймірді мен қамандатығар саңа экипировка тұттырдылар. Россия чемпионата сағалынара еккені делеттен айық кем қалды. Бұйыл бөдің тұрайынжы күзгай ғабуалар республика чехін 16 боксер көміскәрі білімденер. Чемпионат түмігінен дөйді националист бордайын сүймірден еттін саға боксердара таңыз фирма анан менен білімденебіт қаллан көйіңнияқ формалақ болықтыра. Россия кыттарга сахарын боксатын командада белемнен ажыр деканада команданы тырылына команда составы бүгүн билинине анан болду ана сахария рутулар чемпионат России сахабок сордора тонжелер оттор суктара мына аны ханатан туран эки тынча талла камел уппут онтон 11 жыл болгон барам бу ытанар ытыллар турар мына бүгүн бу таңга сака фирмата болду ана ошордор таңандарда бары сибияй жой бакырына дизайнына спорттук форманы каттылар мына жерлерге оттон оттор токуяк баарлыгынан ошуатыктар мучастагы сахалы сонун мутетинник беги берилер бүтүн көтүтүмөң этеңге болун келер эфирдерге көрсө кадири.